I don't like to say this. We've won this. This war has been won. The only one that likes to keep it going is the fake news. I mean, the New York Times, you read the New York Times, it's like we're not winning a war where they have no Navy and they have no Air Force and they have no nothing. And we literally have planes flying over Tehran and other. Yeah, good evening. Madzulo bwino nonse muli bwanji konse kumene inuyo muli. So anyway, muli monse mmene zinkalemo basi chilungamo ndithu chimabwera, chilungamo ndithu chimadzaoneka. Bodza silikhalitsa yayi. Bodza nthawi yakwana kuti bodza lonse lipite linyamuke. Right? So takharuka tukamba nkhani ndamene nthawi yayitali kwambiri. And takharuka kulongosola reality za background kuti background pamakhala chani. So anyway, ngakhale kuti ena amayesesabe ndithu kukamba zinthu zimene zinapekedwa komanso kugwiritsa ntchito information imene ili ya brainwashed, information yoti anthu anango kungowapositsa anthu. Okay, nawo ngosowa poyambirira nkhani khoza ndi ma movies kuti ma Americans amagwiritsa ntchito ma film pofuna kusokoneza maubongo a anthu kuti azikhulupirira zimene zonse. If kuti ndikuwuzeni bwinobwino chilungamo cha ku Vietnam, okay, chilungamo chine cha ku Vietnam. Ku Vietnam America inaluza nkhondo, anayisasa anthu mwene kucha. Okay, komano anapanga bwanji iwo aja nambo panga ma movies kugwiritsa ntchito Rambo panga ma movie pa basi kukhala ku Vietnam kuja nkhondo cha Americans anawina. Nope, sanawina. So propaganda imakhala patsogolo kwambiri anthu onse akuti iwowa adziwaopa. Ndifuna ndikambe khoza ndi ku Iran komanso ku Israel komanso ndi zimene Trump wakamba tsiku la lero pamene ndithu anali ku summit ya G7 kuma ku France kumene wayankhula ma statement okhaokhaso otsimikizaso ndi zimene ifeyo makwantha izo timayankhula. So Trump anati chani kumeneko? Trump wanena kuti Israel sipanga zinthu zabwino. Yes, wayankhula finally ka wajajani ka sindudziwa koma at least I think wangotopa koma. Okay, na yesa sukutiso ndo abwino sikuliso komano zangonisangalatsa kuti wayankhula chilungamo. Akuti Israel imalakwitsa kwambiri ikafuna munthu mmodzi mu apartment building chimodzi, right? Afuna munthu mmodzi yekha basi Israel imapita kuphwasula usaja kuwapha usaja just because afuna munthu mmodzi basi. You understand? Kumene kuli kulakwitsa kwambiri. Osaja si Hezbollah, osaja si Hamas. That's it. Zimene takhati kukamba ndi zimene zizi ndi nkhanza chabe. Trump adona kuti waja chani komano wayankhula completely zoona zokhazoka. Israel's fighting Hezbollah too long and too many people are being killed. And you don't have to knock down an apartment house every time you're looking for somebody, because there are a lot of people in those apartment houses, and they're not all Hezbollah, that I can tell you. And I suggested to Israel to let Syria take care of Hezbollah. Because to be honest with you, I think they do a better job of doing it. Without us, without the United States, there would be no Israel. Without me, there would be no Israel, because no other president was willing to do what I did. I've had a great relationship with Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon. Lebanon used to be a great country. It was a country where you had professors, doctors, lawyers. The great intellect was in Lebanon. Now it's terrible. I would say of all countries, they've been treated the worst. And they can't defend themselves. And they have Hezbollah, which is a problem for them. So now I'm not happy with the way Israel has handled themselves with Lebanon and with Hezbollah. They should have been able to do the job faster. It just goes on forever. And when that happens, it throws a negative light on the big deal, and that's the deal with Iran. Number 2, Trump ayankhula statement ina imene takamba 2-3 days kono kuti kupanda America Israel singapange survive. Tayankhula kompano ena aka anabwera naona makomenti awiri okha. Hey, don't do no more than Israel.
hey tell me ndipasani chifukwa chimodzi zimene ndizikondera. dziko lija mukapanga check public information yake si dziko la chipembedzo, si dziko lokhudzana za chipembedzo, even mu Chiyuda mmenje mulibe monso. You understand? Sila Chikristu, sila Chiyuda, sila Chisilamu dziko lija, okay? Komano zimene amapanga zija amapanga zinthu zoyipa kwambiri. So ndipasa chifukwa chimodzi zimene why ndizikonda iwo. No, in a position yanga sinimasintha, position yanga imakhala yomweyo. Choyipa ndi choyipa. I mean, chilungamo ndi chilungamo, bodza ndi bodza. That's all. So leo Trump wayankhula wanazoti yes iwo aja sangapanga survive chipanda America Israel kulibe, wayankhula pakamwa pake kutsimikiza onse amene akhala ndithu ali akunena kuti hayi muzaona bwinobwino and I think napanga analyze bwinobwino nagawa mapati kuti why anthu akusapota America akusapota Israel. Nakuzana kuti just akumatenga information imene anawaposisa nawo ya mmafilimu. Mubaza kuti anthu onse aja amene anali kumbuyo kuti atate later on what happened anangosiya sizikugwira izi kaya anambukika mafilimu. Anambukika mafilimu. That's where they belong. Kuna kuntu kumene mafilimu ndi amene iwo amakhulupirira. Film is just a green screen, comedy. Never know paso kabla sojen AI. It's just kungo nama basi. So ukakhala kuti munthu wako ndo ofoira umatsatira zimene zicha. Osafoira nakamba nthu kambiri mbiri pano. Come on. Akolo issue kuyenda ABCD. Nkhani kuyenda ABCD. Ayuka kuti chikuchitika ndi ichi. Lero banja nakuzana ndakati kubweza kuti akulu Irani isanga ikwanitse chifukwa anthu amene achawo. Let's talk about sungalimbane ndi munthu amene sakuopa kufa yayi. Mungalimbane ndi munthu amene sakuopa kuluza chilichonse. Nope. That's it. Yayi tawata amene basi waja aluza ife tawina nkhondo iyi asalende basi pano basi Friday tukakambirana deal tukasana deal akasana deal ndi anthu amene anagonjetsa. That's it. Auda akasana deal ndi anthu amene anagonjetsa. So analysis yonse imene ndithu imachitika onse even mukapanga check kuti okay pano baza anthu ena akusalirabe kuti apanda sizinayenda guys inu akupusitsani ka inu yonse mmainde mu reality ena kuti simungapange deal musapange deal yenchane inu yonse mmazoji zimene zinayi pa ground anakumana ndi zokhoma anthu aja. Ma Americans ma Israel anakumana ndi zokhoma pa ground ena amakuza nzoti kuzili bwino ife enda amete kuwina koma pa ground when season choncho yayi. And now reality atulukira chilungamo cha nkhani chabwera. And now what ma statement onse amene amatuluka kuti hiya tawina tatele hiya itikitasa santha usaja hiya timadza zoti iyi ndi propaganda ya ma-Americans. Ndale za ma-Americans ndi choncho anthu akuyenera kudzuka mudzuke. And now what? Mene kuti yani tell me. So pungofuna kukwangu right tsalayi nthawi pano kwenikweni ndifuna kupasani picture imodzi, picture yoti muinveste bwinobwino kuchitika njani. Pali mzibambo wankulu chithupi chibausa chimabwera nkwauza ena ake amene ali ochepa mphamvu
kama kuti ana iwe tabwera kuno kumaopseza ife timamenya kuposa wina alese pa dziko lapansi pano ukudzoka soka leso mmene ndikuonekera achibambo acha amene kamwana kaja mangu wayang'ana mapanga zake kamwana kacha kali ndi business kagulisa mafuta kagulisa zindizi ndakupasa zibalo iweyo mafuta akowa pabe nangagule ndakupasa zibalo chabwino kumapezeka maiko ena ogula mtima sonawonso anthu mkumayeserabe kumagulabe so basi mwamakani momwemo kuma munthu uja kungomuza kuti iweyo suzapita kutali yayi ndizikukhomerera akhala kumpondereza nthawi yayitali mfana uja mfana kungokhala kumpanda basi kukanika utakataka iyayi mabizinesi ukanika kupanga koma iye mukhala chete pay sanapita ku dziko lina lake kukapanga nkhondo hayi kungokhala pay basi kufika pakuti achibausa aja anyamuka alengeranso ndanzawo alatiyeni tikamushoshe mwana uja simfana kuti tamukhomera nthawi yayitali alibe ndrama alibe china chiliyonse alibe mphamvu kufika umene kuja nkuyamba tsopano nkhondo ija mulimbani nyamata uja ndikuyima kuti ine pano ndayima chabwera I know kuti ine sindingakukwanitse kuti mwina wake ndipange zina ndi zina mwina wake tilimbana kwambiri komabe ine ndimenya nkhondo iyi kuti ine ndipange survive koma usandigonjetse yayi ife tabwera chibausa ndanzawo amenewo mwana uja muli monse amene apangira koma anangokhala ndi nzeru zimodzi kuti awa ndiwafenya ndikufinya atangofinya chonchi adraja namba kulira chonde ndisiyeni ayi chonde ndisiyeni kwi tasiye chabwino nkwe ayipha kuti iwe koma iwe mwana osasiya kwi mwana uja kenako adraja kenako kungofika poti aopseza zakanika koma mwana wangu gwirabe nkufika naponena kuti adraja afika ponena kuti okay ufuna chani chifukwa apa wandigwira apa sipali bwino kufika zoti iwe si pamene unabwera kuno uzandimenya siwaphwasula windo la nyumba yanga siwaphwasula mpando apo sipanali khola la nkhuku siwaphwasula ndikufuna ndalama zimene zobweze ndikonzereso zimenezo antalaja chabwino ndipanga 1 china iwe si unandibiraso ndalama zanga ndizifuna okay ndipereka chabwino china pacha umaletsa anthu oti asamagule mafuta ange business yange samagulete chosa zibalo zonse chosa sanctions okay basi tendisananeni kusainana koma pena amanyamuka anthuwa amapita kuti tukammaliza mfano uja tukammaliza tukaphetsa chinthu chonse chimene chako koma what happened 0 abwerako popanda kupanga achieve popanda kukwaniritsa zimene amakafuna komanso mfano ujaso ndi amene awauza zochitaso kuti iweyo ndikuti chikufunika apa nchonena kuti ubwezeretse zinthu zimene umativutitsa nazo zimene unatenga unaba chani sindifunsa nzikhala samamanthaso yayi
mfana uja wazimenyera ufulu paeka. Anthu ena amene amuonera pasi, anthu ena amene amasapota chibule chobula anzakechi. Nkwamba so, umakwana, we umathase, ayasa. Ulemu umene wapunguka kwa America ako. Ulemu umene sanga upezeso. Akanika alephera. Mabodza ose acha. Mabodza ose alowa madzi. Sanaphule kanthu. This is the reality. Zoona zeni zimenezi. Chilungamo chenkhandi chimene chichi. What else do you want? What else? Titenga palibe America, Israel. So Trump yamenya reality. That's why abantu bakwankwa chilungamo kulwa kwa Israel too much. Right? So guys, any question, you just put drop it in the comment section. So guys, thank you so much. Malawi cameras.